Ya pa mas ku 2 aña kaba Stinapa a introdusí un proyekto grandi, un proyekto integral, manera un paraplu, ku bou di dje tin diferente proyektonan chikitu, ku nos ta yama Parke Bunita. Dikon Parke Bunita? Pasobra aki ta trata di un parke nashonal. Parke Nashonal Washington Slagbaai, un parke ku tin 53 aña kaba di eksistensia, ku promé ku esei tabata un plantage. Hopi tempu pasá, tempu ku Boneiru tabata kai bou di West Indische Compagnie, ku tabata tin e periodo tambe di esklabitut, despues a abolí esklabitut. Anto na Kòrsou, dor ku Kòrsou tabata tin e gobernashon antiano e tempunan ei, promé ku esei Curaçao en onderhorigheden, a repartí e isla den diferente parsela i bou di kua parsela 1 i 2 tambe a wòrdu bendé na Kòrsou. Unu tabata Washington, e área Washington, ku ta keda na noordwest di Boneiru, i otro tabata Slagbaai, ku tambe ta keda pegá na dje. Doñonan di e parke di aquel entonces, manera famia Neumann, a kuminsá desaroyá e plantage i nan a hasié un sitio unda ekonómikamente tabata hopi fruktífero. Nan tabata eksportá salu, watapana, aloe, kabritu. Anto asina tabata trese hopi sèn den kaha. Pero ku tempu, temporada ku Shell a yega Kòrsou, Lago a yega Aruba, anto e ekonomia na Kòrsou, Aruba tabata asina floresente, anto ku hopi di nos hendenan aki na Boneiru a muda bai traha na Kòrsou i Aruba i a keda biba tambe. Por ehèmpel, den Suffisant, bo tin masha hopi boneriano, na Aruba, den San Nicolas, bo tin masha hopi boneriano mes. Anto einan e plantagenan a kuminsá deteriorá, nan a kuminsá bai atras. Promé ku esei, mi tin ku menshoná tambe ku aki nos tin hopi espesienan invasivo. Espesienan invasivo ta espesienan ku a wòrdu importá i ku a kustumbrá ku e klima i nan a rende i nan a bira mas hopi mes. Por ehèmpel, buriku, por ehèmpel, kabai, por ehèmpel, porko i tambe kabritu i karné. Spañónan a bin ku tur e espesienan aki tempu ku Alonso de Ojeda, Americo Vespucci tur a yega aki na Boneiru den siglo XVI. Pa ta mas eksakto, por ehèmpel, Rincon ta un bario ku einan e spañónan a establesé, ku ta bai kumpli 500 aña, ku a wòrdu establesé na 1527. E ora ei, ora ku tur hende a bandoná e plantagenan, e plantagenan a kuminsá bai atras, nan a kuminsá bende nan, pasa e plantagenan di doño pa doño pa doño. Anto último doñonan di Slagbaai, por ehèmpel, tabata famia De Brot, i esunnan di Washington tabata famia